Rabindranath Tagore, l'offrande lyrique. Poème 43 à 49. C'était un jour où je ne me tenais pas prêt à l'accueil. Entrant non prié dans mon cœur, et même comme quelqu'un du commun peuple, inconnu de moi, mon roi, tu as marqué du sceau de l'éternité main fugace instant de ma vie. Et aujourd'hui que je tombe sur eux par hasard, et que j'y vois ta signature, je l'y trouve, gisant dans la poussière, dispersés parmi les joies et les chagrins, les jours ordinaires, oubliés. Tu n'as pas tourné en dérision mes jeux puérils dans la poussière. Et les pas que j'entendais dans ma chambre d'enfant sont ceux-là même qui retentissent d'étoile en étoile. Ceci est mon délice d'attendre et d'épiller ainsi sur le bord de la route, où l'ombre poursuit la lumière, et la pluie vient sur les traces de l'été. Des messagers avec des nouvelles d'autres cieux me saluent et se hâtent le long de la route. Mon cœur exulte au-dedans de moi, et la laine de la brise qui passe est douce. De l'aube au crépuscule, je reste devant ma porte. Je sais que soudain, l'heureux moment viendra où je verrai. Cependant, je souris et je chante, tout solitaire. Cependant, l'air s'emplit du parfum de la promesse. N'as-tu pas entendu son pas silencieux? Il vient, vient, vient à jamais. À chaque moment, à chaque âge, à chaque jour, à chaque nuit, il vient, vient, vient à jamais. J'ai chanté plus d'un chant sur plus d'un mode, mais dont chaque note est toujours proclamait il vient, vient, vient à jamais. Dans les jours embaumés de l'avril ébloui par le sentier de la forêt, il vient, vient, vient à jamais. Dans l'angoisse orageuse des nuits de juillet, sur le tonnant chariot des nuées, il vient, vient, vient à jamais. D'une peine à une autre peine, c'est son pas sur mon cœur qui l'oppresse. Quand lui ma joie, c'est tout touché d'or de son pied. Je ne sais de quel temps reculé, à ma rencontre, tu viens à jamais plus proche. Ton soleil et tes étoiles, jamais ne pourront te tenir caché de moi pour toujours. Maint soir et maint matin, le bruit de tes pas s'est fait entendre. Ton messager est venu dans mon cœur et m'a secrètement appelé. Je ne sais pourquoi ma vie
et aujourd'hui tout est perdu, et une frémissante joie circule au travers de mon cœur. C'est comme si le temps était venu pour moi d'en finir avec mon travail. Et je sens faiblement dans l'air un vestige odorant de ton exquise présence. La nuit s'est presque tout écoulée en vain à l'attendre. Je crains qu'au matin, il ne vienne soudain devant ma porte, alors qu'épuisé de fatigue, je serai tombé endormi. Oh, laissez devant lui la route libre, ami, ne le repoussez pas. Si le bruit de ses pas ne m'éveille, oh, laissez-moi dormir, je vous prie. Puisse ne troubler mon sommeil ni le clamareux chœur des oiseaux, ni la jubilation du vent dans la gloire de la clarté matinale. Laissez que je repose en paix, même si mon Seigneur soudain se présente à ma porte. Sommeil, ô mon précieux sommeil, qui seulement attend son attouchement pour me fuir. Yeux clos, que ne découvriront mes paupières qu'à la lumière de son sourire, quand il se dressera devant moi comme un songe, surgi de l'ombre du dormir. Qu'à mes regards il apparaisse comme le premier des rayons, et comme la première des formes. Que le premier tressaillement de joie au réveil, mon âme le doive à son regard, et revenir à moi, que ce soit revenir à lui. La matinale mer du silence frémissait de chants d'oiseaux, et les fleurs étaient toutes joyeuses au bord de la route. À travers l'écartement des nuages, les rayons d'or éparpillaient leur opulence. Cependant, affairés, nous poursuivions notre route, et nous ne prêtions pas attention. Nous ne chantions pas de chants d'allégresse, et nous ne jouions pas. Nous n'allions pas au village pour trafiquer, nous n'échangions pas un mot et pas un sourire. Nous ne nous attardions pas en route. Nous hâtions le pas de plus en plus, tandis que le temps nous pressait. Le soleil atteignit le milieu du ciel, et les ramiers recoulèrent dans l'ombre. Des feuilles sèches dansaient et tourbillonnaient dans l'air chaud de midi. À l'ombre du banyan, l'enfant berger sommeillait et rêvait. Je me couchai moi-même au bord de l'eau, et étendis dans l'herbe mes membres fatigués. Mes compagnons rirent de moi. Pleins de mépris, ils redressèrent la tête et se hâtèrent, ne se reposant jamais et ne regardant pas en arrière. Ils disparurent dans la lointaine brume d'azur. Ils coupaient à travers prés et collines et traversèrent d'étranges contrées reculées. Tout l'honneur soit pour vous, héroïque escadron, sur le sentier interminable. Piqué par la moquerie, je me relevai sous l'insulte, mais je ne trouvai rien à répondre. Et je m'abandonnai perdu dans l'aise d'une profonde humiliation, dans l'ombre d'un incertain délice. Le repos de l'obscurité verte, ourlée du soleil, se déployait paresseusement sur mon cœur. J'oubliai pourquoi j'avais peiné, et sans lutte,
je renonçai mon esprit dans les lacis d'ombre et de rêve. Quand je rouvris les yeux enfin et m'éveillai de mon assoupissement, je vis toi dressé devant moi, inondant mon sommeil d'un sourire. Moi qui tant avais craint que le sentier ne fût pénible, et que pour t'atteindre, il ne fallut lutter durement. Du haut de votre trône, vous êtes descendu et vous êtes tenu devant la porte de ma hutte. Je chantais tout seul dans un coin, et la mélodie surprit votre oreille. Vous êtes descendu et vous êtes tenu devant la porte de ma hutte. Nombreux sont les virtuoses dans votre palais, et des chants sont chantés à toute heure. Mais l'hymne simple de ce novice a frappé votre amour. Une plaintive petite cadence s'est mêlée à toute la grande musique du monde. Et avec une fleur pour récompense, vous êtes descendu et vous êtes tenu devant la porte de ma hutte.